Jaipong along APHLC asong pen pherangke amei kangni pon. Langhin constituency arlo Jaipong APHLC asong along dunmeiphu arpu kikhibom Dhorom Tokbi aphan kedamtang niphai 25 arni BJP asong along keklemdun abangphu inut amonit Diphu an juidam nang pu karne pen APHLC dunmeiphu Dhorom Tokbi aphan CEM along pondetsi epak photo ensi BJP nangdunjui pu kapachethang tap lake ahok alam kali pusi pherangke amei paponsi lam karchi pon. Lasi mo non aphi lapuson BJP asong atum keklem kedet si keme pusi pherangke amei along pen lamthe pachini pon. Luni pen Jirsong Ingti report, News Headlines 24/7. Chophan nangkok alam abangke panisi kedamtang 25 arni neli jirpo atum along Diphu juidam nang pulo, Diphu juidunlo, amatsi hadak CEM atum along neli photo dokok, lasi hadak toktap tokpru lapu le he. Lasi laso abangke party surrender pule kedun ta kali. Ya kali, neli ke kijuidun. Lasi neliphan Karbi Anglong arat sitame puthot, Te tangte nangliphan nangpon ke komat abangphu? Jirpo lo mane, dak secretary, constituency secretary hedi. Angin ditong lo masi. Diphu juidam nang, kijui pulote ning ke mayo ta hang mati di. Masi juidun lo, masi bata. Arjap dun thon to, jam lam ta ningje di he. Masi dang lo thai. Photo si en nang ko masi ni ta kroi lo. Tarik ko-an arni la? 25. Kedamtang hedi. Te laso aputhak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pisi non abang keningri? Karbi Anglong arat aphan abangke neli kipuji alam abangke kadokave Karbi Anglong arat aphan manghu, manghu nangne, neli picture hadak dokok. Ajat ta manghuri. Si dukit. Dukitji, PSLC. Te pini nangliphan tangka maha lapuson nangkipidun dun? Tangka abangke, tangka pu abangke semi tangder, arnam angno semi tangder, sudah chok. Tangka ke aphi alam lo sak kereng anta nangpajunji. Amatsi alom bek alangtum ta chingkilo bang hala. Pilo ho, halatum BJP atum hedi hala bamboo bridge laso forward ke-endam. Laso nangtong tuntun ma la photo jo thalo vangji lo. Amcha. Choro lo, pherangke akorte atum ladak pini Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar Lokhon Bey arong along pini labangso pherangke amei kepha nangkok alamthe abangke lapulo, kedamtang niphai 25 arni haladak Diphu CEM bungalow along alanglitum, alangli Dhorom Tokbi bodi. Tokbi asangho atum aphan abangke ajirpo si Langhin along chetong lok. Alangli ke Langhin along kopilone asai kedo. Haladak pini ahormu kachonam damji aphansi Langhin along damlo. Alangliphan tovar akum pen ajirpo atum gari pen vang amat chetong lo. Amatsi konatlo si damji ma pu chorjudunlo, chingkilo, amatsi, o Diphu si damji, kejui damji. Amatsi nangli ta nahok damde pute nangjuidun rong lo ho, kejui damji ke, amatsi alangli ta asor ni ke kaprek asai avedet pu amatsi alangli kejuidun aphan dunlo. Ha kepajuthu abangke kejui dam kali, Tuliram Ronghang CEM abungalow alongsi alanglitum ke gari pen ponthorlo. Gari ponthorlo alanglitum, CEM atum pensi chingkilo. Kachingki un ahut ta alangli abangke haladak kachingki along adung an ke dodunde. Tame alangli abangke achar si thengpi arum alongsi non ason inghoi along ingnilun. Inghoi along ingnilunlo, halatum kachingki tanglo. Chingki tangdet pen aphi abangke arjan en nang pulo, amatsi alangliphan ta hang arek pulo. Arjan en nang, o, halomso aji la hang ta kasiksak ave. Tu, lom ave ji ke, vang nangli ta nangdodunnon. Pu amatsi alangli ta bang hangjeng abangke dodundedetji pu abangke pini ding hak taklo amatsi arjan abangke endun pleplo, hang ke no kali pu amatsi. Labangso arjan endet pen aphi abangke haladak BJP atum jasemet, komane VDC chairman pulone pilone, alanglitum ketok thu abangke, non alangli Tokbi sangho atum aphan abangke, alanglitum pini CM akehai along nangkachetong lapen Langhin ahavar keklem kedam rappetji aphan BJP nangchepa-okdunlo, kosonsi rat aphan kapamanghu ponji pusi alanglitum abangke social media mate rat ahongjai along abangke kosonsi kapachethanglo. Setame labangso alamthe abangke alanglitum kalipinsi ahok-hekpin alam abangsi ketok thaplo. Lasi lapuson BJP atum aphong aphong ta klemver titi. Mane aphan hangpo, mane aphan lapupo, anke arjan endetlote ketokji abangke kaprek kaprek titi. Mane aphan ke kether kehap pen, ketheng ketheng pen ta latum lam paningje bor-idet lapuson ta do, lasi lason ke aphong aphong theklongjailo. Lasi lake BJP atum abangke lake a-otlo, latum a-character lo lake. Jok ta chinisi kemelo. Lahelo alam abangke.